Turong ti Espiritu ni Jesus si Jailet ang tapno sulisugan ti Diablo. Kalpasan ti upat apulo nga aldaw ken rabii adinangan ni Jesus nabisinan. Immasidag ken kuana ti Diablo ket kinunana, no sika ti anak ti Dios, bilinam nga agbalin at tinapay dagitoy abato. Insongbat ni Jesus kuna tinasantuan asurat, saan laeng atinapay ti pagbiag ti tao, no di pay ket ti tunggal sao nga isaawang ti Dios. Good morning. Ado ti mabalin nga pagpampanunutan kadagiti maibasa tayo tatta Domingo. Na ado ti mabalin tayo nga pagfokusan. Ket adda tayo gaminan iti umuna a Domingo ti Kwaresma. Ket daytoy Kwaresma nang rugi idi Miyerkules Korkoros. Kadagitay nagpakoros. Aging gana into no last day Domingo before ti Holy Week. Dahil ti 40 days nga panagsakripisyo, panagtepel, nangruna ti panagkarkararag. Kasumangat tayo ti alimpatok, ti Kalbaryo, ti na-espirituan na panagbiag tayo, tamaawat tayo ti panagungar. Iso nga dahi ti pamati tayo, we are Easter people, kunana. Tattao na tayo, ti Diyos anagungar, haan na tayo at tattao tinatay. Katatta, nagpintas dagiti pagpampanunutan tayo, tatta Domingo, di kadakkelan nga tema nga ibagbaga na dito ibanghelyo tayo, dagiti maibasa tayo kunak kuma, iso ti sulisog, temptation. Amin tayo asi bibiyag, masulisog, na duma-dumalaeng aklase ti sulisog niya. Ngaman na kayat nga saon nga no nasulisogan, temptation pay laeng, haan pay abasol. Ngam no gimib up kan, nagbalinan basol. Sulisog nga rod, sulisog. Kitatta, kitaan nyo, ti umuna nga maibasa. Anya tinaaramid, edi libro ti Genesis, edi pinarso ti Diyos ti tao. Pinanaganan na ti Adan, pinanaganan na ti Eva, nangala ti paragpagkinlasag, inaramid na babae. Kanya tilinteg kadakwada may sa tilinteg. Mabalin nyo akanen amin. Abunga, sagiden amin akayo, malaksid day ta adid tating nga. Day jela ang tilinteg kadakwada. Kaamuyo ti sulisog. Ijaya ti sulisog, DJ against our will, against the law of God. Maikontra iti linteg ti Diyos, maikontra iti kayat tayo. DJ ti sulisog, DJ hantayo kayat. Kinhaan nga rumbeng, kin maiparit, iso ti ited na sulisog. Haan nga mangted ti sulisog nga madi. Napangka na ki birthday, nagdakkelan ta cake da. Kaammo mga diabetic ka. Ti sulisog na, wow, nagimas. Gumudwa ka, alaang ginagan ti ag-birthday, pabulusam ti kok nga naglamiis, wow. Di ti ibaga ti sulisog, handa nga ibaga nga, no kanam data, po dun data sa hakam ta diabetic, haan nga di ti ibaga na. Di na imas, di na mayat, i-offer na. Kitaan nyo, niya napasamak ni Eva, kasano tinaaramid, dahil ti ulag damos kaning animal ko na kinas kaswitikan. Kadagiti amin nga animal. Anya ti kunana, sinitsitan na ni Eva. Shhh! Kunana, isang alwadan nyo, no dagsit-sisit-sit, hanyo pampansinan, nang runa no balo kayon. Shhh! No kunada tatim malyaw ka, dakis kan. Kaswitikan sinitsitan na. Shhh! Kunana kin ni Eva ka, anya dayay, nyob obram agay ayam. They live in paradise. Privilege ti agbigyan ti paraiso. Ngam sinitsitan na niya ti kunana, nyob obram, I'm enjoying the paradise. Kunamot ni Eva, anya ti kunana, apay, pinadasyon rin naman ang datakayod tating nga. Ay haan, iso ti kuna ti Diyos, hami sagsagiden, mabalmi asagiden amin, amuna ni Eva dayjay. Anya ti sulisog ti demonyo, no maramanam, sumirib ka agbaling ka laki ni Diyos. Ammom ton ti dakes ken madi.
wow, nagmayat nga ta ti makaammo ti madi, ken ay nasaya at ken madi kunanan. Mangrugin ang masulisog. Sinulisog na. Kay di pimmatol, anya tinala nangala, rinamanan na, imparanod na met, ken ni Adan, datan, nakita dan, anya, lamo-lamo dan, naglemeng dan, kayat na nga sa uwan, naamuan dan, bimigay dan, iji sulisog. When sin enters, death enters, kunana da ija niya, ni imayon ti basol, no simrek ti basol, simrek met ti patay. Anya tinatay, handa mat nga nagkuripaspas latang nga kasla na atakid jayan. Kayat na nga sa uwan natayan di relasyon dakin ni Apo Diyos, napukaw dan ti paraiso. Napukaw. Iso nga no sumrek ti basol, sumrek ti patay. Haam mga daya patay nga, patayam nga bagkalunan, kulamo mo no mangkukulam ka, wano anyaman paltoga mo no pumapaltog ka haan. Adamay sa nga gayam ko, close family, friend. Kakuna na kanyak, apo bagbaga man da kita addim. Apayaman ng nagulo. Kiti pa nagkit-kitak da ito family good. No, ngamin di lalaki ag abroad, di babae at stable job na. Kano sumangpet da nagmayat mat ag outing da pamilya, napandamangan, pandamakimisa. Di ko na nalat nga biglaan apaya. Madi segundo di lalaki ada kanu na doktalan na nga arami dati babae. Di mo ano nasitsitan mat, iso nga ganad kay nga sitsit. Dati magbabae ko na isuna ti adda. Natayon, matayon, di yan napintas a relasyon, di yan mangrugin ti doubt, mangrugin ti dua-dua, mangrugin ti pretensyon, agprenetenda, mangrugin nga haanla nga di jay, mangrugin nga agimula ti sakit, tinakam ti tunggal may sa, sumreken matayon di jay relasyon. Maperdin. Katikunak, no umay kayo nga dua, no umay da nga dua nga makisarita, aki maitulong ko, di maitulong ko, ngam no saggay sa umay, hangko mabalin nga biyangan ta, familia nga rodday ta. Iso di yan, mangrugin amatay di jay relasyon ti pamilya, kabisikali ano, mabaybay anak, mawara, kas jati isa sarrek ti basol. Uray, di adin no nga ayan tayo, organization, no so, jay ayan ti trabaho, iti pa nagkakaaruban no mangrugi nga sumrek ti basol sumrek met ti patay. Ken nagpintas ti naaramid natayon ti tao kunana mano nga henerasyonan napukaw ti tao ti privilege. Anya di pribilehyo nga makipagbiag iti paraiso. But the love of God anya dayta ayat na bimmaba. Because of their disobedience jay disobey han pinagsukir ti imuna nga naganak adan kin Eva na pasanto babaan ti obedience ni Apo Jesus nga imay binawi na ginapukaw anya dayta nga dignidad the dignity of human being na isubli babaan napukaw because of their disobedience simrek ti basol. Tatan gaputi obedience na ti panagtungpal ni Apo Jesus na isubli dayta a dignidad. Anya gamin dayta nga dignidad. Anya dayta nga dignidad ti tao. Idi Miyerkules kurkuros kun tayo nangrugi ti as Wednesday kada kayo nga nagpakuros ay mayat congratulations da kayo nga hanga nagpakuros ti kinurusak idi muging laeng. Nanyo kaya ti makurusan ti muging na dakdakkel to akuros ti baga kada kayo no nakalungong kayon. No hanyo kaya ti agpakuros di idakdakkel konton. Kay di ko na di formula idi as Wednesday anya ti ko na repent and believe in the gospel. Agbabawi ka ket mamati ka iti ebanghelyo. No di may sama nga formula nga mabalin nga usarin ko na laglagi pem nga iti tapok naggapo ka iti tapok agsobli ka. Iso nga awan tiray tangsit tayo dito'y lobong umay tay laeng agdalyasat dito'y lobong iso nga napakumbaba tay kumalaeng ngem dayta atapok at da dignity na anya ti dignidad nga nang ti tao nga naggapo iti tapok anya dayjay nga madin ninyo ni Apo Dios nangala ti pitak tapok no namaga
pitak, nangarami tinagsin ng tao, ulo, ima, bagi, inluto na, nakadungsa, inadaw na ni naksat ni ground. Binalbalyan na nagluto, insapsapan na nga inadaw ni Puraw Amerikano. Maikalaw, tinimpla na nga nasaya at tinaimingan na, wow, brown Pilipino. Nagna, nabadag na taagong lugpak, Pilipino at talaga. Ngam anya tinagdumaan na dayjay, anya ti kamayat na. Wan naggaputi tapok, ngam di dignity, nga nang tibiyag kindi jay tao, sinang awan na, the breath, di jay sangaw, inikan na ti espiritu na, day ti dignidad ti tao. Naggapo jay sangaw na, naggapo ti espiritu na kini Apo Diyos. Ngam napukaw day ta pribilehyo, idi nagbasol, ngam idi may ni Kriston natay, nagungar, inwa na iwaras kada tayo, babaan dagiti sakramento ti bunyag, napukaw ti original sin, na isubli day ta dignidad. Nagbalin manen anatanok na dalos ti tao, babaan ti bunyag, dagiti sakramento. Ngam habang nga maparparso ti lubong, agbasbasol latta ti tao. Iso ko na ni San Pablo, iti maikadwa maibasa, their disobedience, nadadaal, ngam gaputi obedience na naitanok. Ngam gaput agbasbasol latta ti tao, agtultuloy ti pannakadalos. Isugarod nga dadagiti sakramento, isungarod nga tatta, 40 days. Apay nga aramidan tayo mananda ito'y, Kwaresma. Kanyada, kadagiti Hudyo, edi panawon ni Apo Isos, kinaging ganatatta, ti 40, ti tawen, very meaningful kanyada, very significant. Apaya, ti 40 nga min kanyada, dahil nga number, pan purification, pan naka dalos. Isugarod di Old Testament, ni Noe, manungal daw nga nagtudtudo naglayos. 40 days. Apaya, dagiti haan nga mayat nga, dagiti mading aglugan, iya daong, natay da amin, dinalusan na nga rod, dagiti dakes a tao. Kasi magkanya tayo, 40 days. Isugarod nga aramidin tayo tata, 40 days apaya, kayat tayo nga rod ti madalusan. Ngam di tayo mutong palin nga rod. Isugarod nga 40 days nga, panag-abstinensya, kadagiti aldaw ti panag-abstinensya, panagayunar, panagkarkararag, ta madalusan di na espirituan, ti pweden day jay, pagay ayatap no, maingato ti na espirituan. Anya ti purpose na tapno magunod ta ito ti panagungar. Kayso injaya na nga rutata. Kuno man pa'y na isalakan tayo ti basol, babaan ti bunyag, agtultuloy agbasbasol ti tao, agtultuloy ti grasya, agtultuloy ti basol. Ngampi inikkan na tayo ni Apo Isos, ti pagtuladan no kas ano nga manglaban iti sulisog, temptation. Kitaan nyo, kunana di mistrumi iditi theology ka, do not underestimate temptation, narigat alabanan. Ngamin, ti temptation, ti sulisog, umay no nakapsot ka. Haan na ka nga i-strike, haan nga umay no kapigpigsaam. Imagine ni Apo Jesus, 40 days nga haan nga nangan, nagkarkararaglaang. 40 days, anya nga bisindat agkapsutan Kaya di may Miyerkules Korkoros fasting. May one full meal, kadagiti duwa, half ti kanan. Ngam no apay mo, no panagpa-fasting, talaga nga anya na ganan, aggaraw tabitukam, agkiraos. Apo, kasla nakakarkaro ti bisin. Dakam nga taga-kumbento, nagpasting kami, basit la kaninyo. One full meal, into no aldaw ipapatiyo, into no rabii ko anyo. Apo, agpay sumot, basit tikinan mi. Nga may sa mo manglukat taref. May sa mang sirip na niya mabalin na nga ipamel tapaya kasla agayab. Kamay sa laapan nangan dayjay. May sa laapan nangan nga kwakapay nga nagkaro. Di kalman duwa tinapang ko nakipanganan. Gasam data iso ngano kay ayot agbutsyog umay kay sumursurot akan hayong kanya. Dua tinapang ko nakipanganan, umuna, apo, igado, dinakdakan, adda utek na, ala kaldereta, dakwa, adda pay pako, hanyo amuti pako. Nagapot kerino, detay, ferns in English, nga dami English ko.
Adda bugoong nakin kamati. Wow, nagimas nga masapol ti adu nga innapoy. Adda pupulo, adda Shanghai da nagimas si kayo talaga nga makapa. Ngam ko na hang ko unay tadda pay may sa panganak napanak man di bangiran lechon kawali nagmayat di kirsang di kudil na nagganas nga isaw-saw ti ketchup sa kangal-ngalen. Kuno impapatik kontrol nga rod ni Apo Isos food. Apa yang amin nga ti umuna kontrolon ti food. Kunana, if you can control your appetite on food, you can also control your other appetites. No kayam nga tepelen, dijay gartem mo iti makan, kayam met amin at tepelen. Ngam no awan disiplinam iti makan, sumurot narigat mo a disiplinaan ti amin. Iso nga makan ti pagibasaran da kayo mga daduma dagitay met barkadak no daduma ka addamet agas father amom langarod nga agpilay kano agsidaka ti sinanglawon nagimas mo ngamin no daytay kapudpudutan na nga hampay nagmagadi jay tabana nagimas mo ngamin. Nakakita ka ti cake no birth dyan, apo gaburam ti pansit, nagimas mo ngamin amom nga diabetic kang talaga nga hamo makontrol kasi mo na mo makontrol ti food hamo mo makontrol dagita pride dagiti sanikwa agum dagitay disiplina ngahan nga rumbeng sumurot amin daya isogorod nga food team mo na kani Apo Isos imo na sulisog food makan ta si bibisin iso na maikadwa sulisog anya datoy tumapwak ka, uray ta kung na tinasanton asurat, kita inyo, kinaswitik ti demonyo niya. Usaran na ti sa unya po Diyos. Nalaing ti demonyo, usaran na kung na tinasanton asurat, kung na napay. Iso nga hanga amin nga magibaga tinasanton asurat, tao ni Apo Diyos, saan? Lumabas tayan nyo, kung na tinasanton asurat, brother, ibaltuog mo data bultom, ta, kwa, usaran na jis na santon asurat, namati ka met, tatungangaw ka met, imbal-to-balto og mamatan. Kasi, usaran da. Even the devil use the word of God. Inusar na pa iti sa uni Apo Diyos. Kanya ti kuna ni Apo Isos, kuna nabilinan to dagiti angheles, tumpuak ka. Anya ti temptation ni Apo Isos ditoy, authority. Anak-nak ti Diyos ngam kuna ni Apo Isos against my will not now hampay nga tatta ngam anak-nak ti Diyos tumpuak kan uri katapayaan da kanto dagiti haan anya ti kuna ni Apo Isos di mo sulisugan ti Apo a Diyos mo authority datay no daduma di mat ipapilit mon dayta sa nikwa mon naggregregatak dayta nagadalak ngamin sa nikwak data authority no adda ka ti position bagim ipagarup mo nga sika haam mo ka sa pulan jay grasya ni Apo Diyos ngamin bigbigem nga sika kinatangsit authority sulisog kanya na nga manya ti kunana hamo sulisogan ti Apo maikalo nga sulisog ni Apo Isos property possession sa nikwa impakita ti demonyo amin nga pintas ti lubong kin ti dayag na bagim to amin dagita no agrokbab ka kanyak. Kanya ti kuna ni Apo Isus insong bat ko na tinasanton asurat tila ang Diyos mo ti pagrokbabam haan nga tila pagrokrakbabam kano daduma kanya tayo ka ti pagbalinan tayo a Diyos tayo ngorod ka di jay sanikwa nakagagagat ka nagadudag itay kakabsat nga umay agkonpesar apayahang ka makimisa agtrabaho gamin Father sanikwa over worship kayat tay ngarod nga umado kayat tay ngarod nga dumakkel di urnong tayo kayat tay ngarod nga no daduma katidakes na agumampay ni kabsat mo awan ti ayat nga marinada ngamin judjusem di kwartam judjusem di sanikwam judjusem di jay anyaman nga addaking ka aging gana si kanto Diyosen haanto nga Diyos ni Apo Diyosen ngumato nga rod temptation but the late our emeritus
Pope Benedict XVI anya ti kunana, anya kasano ti pananglaban ti temptation, anya ti kunana, patience kinaanos. Panagteppel kinaanos nga agteppel. Ngadda kinaanos mo, kayam nga labanan ti sulisog. Maikadwa, humility. Anya ti humility? Agpakumbaba tayo nga mangdawat kini Apo Dios ti panulong na kada tayo amang laban ti sulisog. Haan tayo abukbukudan, maabak tayo. Haan tayo nga lumablaban adda tayo. Masapol nga adda grasya ni Apo Dios nga manglaban. Tanuda tayo laeng ni Apo Isus han na pay binukudan. Adda ti ama nga mangururay. Pinusar na pay ti sao ti Dios. Maikalo kasano ti pananglaban tayo iti sulisog ko na iso dayto yun prayer. This is the best time for us to pray. Semana nga rod agkararag. Haan nga umuna nagmaya nga rod ti offer ti kalaban. Kasla nagmayatan amin kanyana ti kalaban. Ngam no awan ti kararag ay katalaga maabak tayo ngam ti kinapintas na kakabsat, isugarod nga adda dagiti activity tayo, adda dagiti nga addang ti pamati tayo, ta adda 40 days, anya ti kayat na nga sa uwan, uray no nailaw antibasol, mabalin a ma-repair. Mabalin nga agsubli a nadalos. Uray na nailaw antibasol, mabalin nga agsubli ti dignidad. Isuday dyan nga rod nga imay ni Kristo kada tayo. Uray kasano pan nakailumlum tayo, iso nga rod nga adda reparation. Iso nga rod nga adda purification. Kada iti aramidan tayo, naynayunan tayo ti kararag, kinapakumbaba, kinaanos, ta maisubli da ita dignidad. Kanagsaya at kumaano ti panggap tayo amin ka nakipagungar. Kaya't nang sa uno nakipagungar tayo kin Kristo, nadalos. Ala tarigagay tayo amin. One, temptation is everywhere. Nya, adda na dumaduma nga anggulo ti panagbiag tayo, adda lat ta sulisog. Anya ti panglaban tayo, kinaanos. Kinapakumbaba nga dumawat ti panulong na more on prayer. Inaramid ni Apo Jesus, apay nga nabaulan na 40 days nagkararag. Diyos pa yan anak ti Diyos pa yan nagkararag 40 days. Mano nga minutes mo ti kararag mo. mano mga segundo ti kararag mo. Di pa'y naurasan. 40 days ni Apo Jesus. Abakan mabalbalin ka, alilawon pa'y ti demonyo. Isungard ikarit na. Tatapanawon ti kwarisma, panawon ti kararag. Panawon ti kinapakumbaba. Panawon ti panagdawat iti grasya kid tulong na.